Kalimat, frasa, huruf, semua bertumpuk, saling menyilang, dan saling menutupi. Selintas seperti ditulis tanpa aturan. Tapi, jika kita mundur selangkah, seluruh gambaran akan tampak. Jika diperhatikan lebih cermat, huruf-huruf yang semrawut jadi jelas dan kalimat memiliki arti. Inilah yang disebut lukisan ketik, seni menggambar dengan mesin tik. Seniman Jerman, Dick Krecker, dengan kreasinya mengangkat tema aktual saat ini. Saya tertarik pada lanskap di mana kita hidup dan kawasan urban di sekitar kita. Semua terus bergerak. Jadwal tidak menetap. Kita terus berkomunikasi. Kita ini jejaring besar. Ketidaktenangan dan gerakan permanen adalah bagian ruang urban. Semua aspek ini bagi saya amat penting. Dick Krecker adalah lulusan jurusan desainer. Mesin tik sebagai sarana berkreasi ia temukan saat kuliah tahun 1997. Pengalaman panjangnya ditunjukkan pada penciptaan karyanya yang semudah bermain. Tapi pelukis berusia 40 tahun itu perlu 6 pekan untuk membuat karya berukuran besar. Sketsa kreasinya mengambil ilham dari berita di surat kabar dan emosinya. Frankfurt am Main. Di sini, Dick Krecker dilahirkan, hidup dan berkarya. Galerinya terletak di kawasan stasiun, daerah yang citranya buruk, tempat bisnis narkoba dan pelacuran. Tapi kawasan itulah yang memberi inspirasi bagi lukisannya, seperti juga gedung-gedung bank pencakar langit. Mesin tik tua, perangkat pembuat karya seni Dick Krecker, kebanyakan hadiah atau dibeli dari pasar loak seharga beberapa euro. Setiap model punya tipe tulisan atau gaya sendiri. Di zaman komputer, mesin tik yang berasal mula dari abad ke-18 adalah perangkat yang melawan arus. Sebuah lukisan karya Dick Krecker harganya bisa mencapai 9.000 euro. Dalam karya itu, tercermin pandangan senimannya, kritis tapi dengan sentuhan pesona yang khas. Kawasan urban belum seluruhnya tersapu oleh perubahan zaman.